Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Adda tayon ti maikawalo nga rabii nga panagsakripisyo tayo, dadi panagnubi na tayo para iti daytoy panagpiesta ti patron tayo ni Nuestra Señora de Guadalupe. Ituloy tayo ti agtalet, agdayaw ken kuana, ta iso na imbag. Tapno nga rod maikari tayo, makiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, dayan tanay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managaya. Kabalin a Diyos, ipaay mo kad kadakam at taom, tinaipang pangruna a kinaridam, ken amang padaan ti ay ti anak mo, kas insuro tinangisalakan, sabten mi kuma asisigad dagiti puso mi, iti ayat ken iti pamati, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti sumaganad na agaw iti libro ni Propeta Isaiah. Ti nasantuan a Diyos ti Israel, ti Apo ang nangisalakan kada tayo, kunana. Siya ti Apo a Diyos, ti mayat ang mangisuro kada kayo, iti pagimbagan niyo. Ken mangidalan kada kayo, iti rumbeng apagnaan niyo. No inpang nagyulok kumadag iti bilin ko, nawadwad kumati bendisyon nga inawat niyo. Kas iti waig, adi mamagaan. Nagbalay di kayo kuma, akas iti panagtulid ti daluyon, iti igid ti baybay. Kas kumakadag iti darat, ti kaado, ti kapututan niyo. Diyak kumain palubos ang madadael ta. Ti sao ti Apo. Yan tayo ti Diyos. Siya sino man, asumurot ken ka o Apo, madaan ti silaw ti biyak. Siya sino man asumurot ken ka o Apo, madaan ti silaw ti biyak. Nagasa ti tao, adi mangipangag, iti pamagbaga, dagiti managdakdakes. Adi mang tulad, iti arami, dagiti managbasol. Ken di makikapun, kadagiti mangrabrabak ti Diyos. Pagragsakan na ket di, abasbasaen, ken ututuben, tilinteg ti Apo, iti aldaw, ken iti rabii. Sino man asumurot ken ka o Apo, madaan ti silaw ti biyak. Mayari iti kayo anay mula, iti igid ti waig. Kanayo na nalang to, dagiti bulong na,
ken nagbunga iti tiyempo na. Agbalaygi iti amin ni aramid na. Saan nakasta dagiti managdakdakes, kasdada lataep amay tayab no agangin. Tatarabayan ti apo dagiti nalinteg, ngem kukawen na ti agnanayon dagiti managdakdakes. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao, anya ti pangipadaak kadagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Kas dalaubing nga agtugtugaw iti tiyandaan. Ipukkaw ti may sa agrupo kadagiti kaayayam da. Nagtukar kami iti naragsak, ngem di kay nagsala. Nagkanta kami iti naliday, ngem di kay nagladingit. Immay ni Juan ket nagay ayunar ken saan ngem min inom iti arak. Ket kunkuna dagiti tattao alinuganan ti demonyo. Immay ti anak ti tao nangan immin nang nangan ken immin inom. Ket kunada kita inyo daytoy a tao narawet ken mammartek. Gayem dagiti agsingsingir iti buis ken dagiti managbasol. No bay kasta maipakita ti kinapudno iti sirib ti Dios. Babaen dagiti gapwanan na. Ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Lama niya na ganan. Maikadwa ang maudi nga nobena tayo. Ti maudi ije kumasan Antonio into na malam na bigat ngam gaputan na ibaga tayo mga anticipated dito'y parokya ije ito ti pakaramidan na ngam dagitay ti agpiesta mo lang ka San Antonio sudang to mo lang ti aghanda nga agpakan ken kalpasan ti na santo na misan to ceremonial lighting to pan nakasilaw ije Christmas tree tayo nya no naglukat dagita pilmak kada Santa Lucia dagita nagmarket dakat ay hantay agpaati o talaga nga terwon tayo mo tayo nagdakal nga nabintas mo dayay Christmas tree tayo kadata gaputa ceremonial ko na tayo ti kasta tayo matap no simbolik nya simbolik ko na tayo apay nga simbolik kada kayo amin na maruna dagita ubingyo mangala kayo ti adda gamit dagita inaramid nga kasla na bungon nga regalo nya although nalakad jay presyo na di pa nanginapay kay din nasurok mo 50,000 di Christmas tree tayo la kababain la nagsosyal kay muted tata mangala ti may isang pamilya wenno may isang ubing agdonar han nagatangen ta mga magatan dayjay agdonar ti certain amount nga balin ti 100 kababaan no 10,000 ti iti kay kayat kumanan nya
May mayat baka no 10,000 ti kabil mo ko si katimang ikabil di kangatuan niya. Day jay sa into no mabilangan, malukatanin day jayan, mapantayon to, isabit day jay gatangan tayo. It's your gift to your church. Regalong kini Apo Jesus, regalong mat iti simbaan ta adua, uri na pintas na simbaan tayo, ang nakayat nga sa ado kwarta tayo, uri damagin nyo kadagit na finance council niya. Ito na bigat symbolic to day jay. So umay tayo to amin, ado tigin matangan, ado tinagreserban nga pampamilyan, dadwa di kaburan. Kaya agin no na kayo, diyan mo no 150 lagi maramit, di no naawanan kayo, ay hanggang mabaling ng mga lagi balayo, ta umayulat ta ibitin ijayan niya, baka marsuod. Kaya napinta sa gireserve kayo, ta may ijay to ti maudi. Pang sagana tayo pa ay piyasta tayo ti kabigatan na tapno mas simbolik nga ijay ti pakaaramidan na dijay rito tayo niya. Ala, mapantayo dito ibanghelyo. Dati tema ti ebanghelyo tayo, kasla ti bagbagana, ti saan nga pan nakapudpud no. Kuna ni Apo Jesus, anya ti pangyariga kadagiti tattao kadagitoy nga aldaw kuna na. Kas dalawbing nagtugtugaw iti tiyandaan. Ipukaw ti may sa grupo, nagtukar kami ti naragsak, di kayo nagsala. Nagtukar kami ti naladingit, di ay naliday, di kayo ladingit. Katalaga no daduma, haantay makapudpud no. Uray gayam ni Apo Diyos ka nga makapudpud no. Nangruna ka na kayo nga babae. Kunana nga rod, haam mo, you cannot please a woman kunana day jay. Haam mo ka no mapagustuhan ti babae, taapaya. Ni Apo Diyos amis mo hampay makapudno kanya na, taapay. Inikan na ti kiday, iniris na, sana sinuratan ti bukod na nga kiday. Inikan na ti buok, karkaro man na. No kulot, inunat na, dari ti pagpuor na, no na po nauram, apan na, unat lang aruda, diyak maawatan ti babae, at nag-message kanya, nya kumusta kan ma'am? Naawa mo nga tatay mo, ay father. Sigurado mapangka jay parlor. Ay, inyok tagtagari father, ang ibagbagakin lakay ko kunana. Anya obra, unat lang aro jibuok na, apan napilay pariban? Anya maawatan napay nga unat, apan napilay pa unat. Kala, ang mabangka na. Kunana, hanga nakabudbud no ni Apo Diyos, apaya. Anik ka nakatakiday, iniris mo, sa kagimatan ti pagsurat mo, inga tong basit na natartaray. Nung may kay makimisa, lagligipan nyo ang adwak kiday yun. Dahil may nakimisa, nalipatan na di bangir. may sakiday na. Gunggunam. So ti ko na, inikan na ti buok, apan na mo balbaliwan, inikan na ti kuko, ay Apo, kaya nakaaramidan na niya datan ako ko, uray laagnan na, natapakutkot nga pakutkot, ita nga ingrom. Kauan, kunana, inikan na ti breast, kunana, ay Apo, hanga map na, i-design na, i-bukod na nga size. Inikan na ti ubat, ay awan na, pa-injeksyon na mataplat garod. Kipit nga rod. Iso ako na, men, kunana da kayo alalaki, haan nyo nga i-prostrate na bagbagiyo, dinto pa'y napagustuhan ni Apo Diyos, da kayo tulaki din, kunana niya. At pa'y sumat. Kitaan nyo, niya kanong nagdumaan ti lalaki kin babae. Tila umuna nga pagkakitaan mo, iyo unag ti bathroom. Ti bathroom ti lalaki, shampoo, sabon, toothpaste, pasarepe awan toothpaste na, toothbrush laang, nalpasan. Ti babae, Apo, 130 to nga bottles niya, di mo ambunan niya ti pakausaran na. At di gusto ti lalaki, na kami 3 minutes laan, da kayo, Diyos ko, 34 minutes, kurang pa. Ngayon ti ko na nga makapudpud no, ti tema tayo namin tatahaan nga makapudpud no. Uri da ka mga papadi, nagrigat ti makapud no. Uwan. Nangrunang do ti parokya nga nakaiyasay nam ka ado ti Marites. Ay, ang ka makapudpud no. Talaga ang dalawa, ibagkan niyayo ano dahi tinagawit kay timaliman ka, bakit kudkudam ang tabukot ko? Ay, naglaing kan. At least ada pagpakudkudam nga anak mo, ada pagpakudkudam nga lakay mo, uno bakit mo, da kami awang mat. No pakudkudam ti lalaki, badals ni father. Oh, ha, chismoso da.
Na babae mo pang pakod ko na, babakod ni Father. Ako makaputput no, talaga. Uray niya aramidin may awan lata. Once nga nagserbi ka at dalata kritik mo, kung nanaday jay. Kung nagpaiso kakabsat, ano na, dudad-duma, narigat ni makaputno. Uy, di trabaho yo. Kita ang dagit trabaho. Saya atim ti agtrabaho, masapa ka nga mapan, ipapatim ti agtrabaho, aggagot ka, kung nadagiti ka trabaho, mamukol. Kaya na maipromote. Chismisan ta kamat. Nagkaraladaw kamat. Ay, madilak tamat. Iso na tatuma talagang hantay makaputput no, narigat ni makaputno. Narigat ni makaputno. Uray na niya kung kuna tayo, at dan tulak tamang dilaw kada tayo. No naanos ti padi, nga ang agong unget, ay naturuturay madagiti pumarokya. Kayat ka kasarita ni Father. Kas-kas-trip na ma'am, aginanak ano. Abay, ay talaga iso nati kayat ko. Apayaan niya ngamin ayaday dyan. Damagag lang na niya, mista no bigat. Ay, visit di ka pala din naman kita katikista. May masabol pa ilan ni Apo Pade. Nanauwi yung matipadi, ilunlunod damat. Uburan na kasimbaan, ala. Agpatit pa ilaan mo, uburan. Talaga ang narigat ti makapudno katamsat. Apay nga kastoy ti bagbagan ni Apo Jesus. Apay nga kastoy ti tema na. Ta iso mismo haan nga nakapudno kadagiti tattao. Iso na mismo haan nga napagustuhan ti kayat ti tattao. Mano a propeta tinangibagan nanipod ti after fall ko na tayo idi nagbasolan daadan kin Eva amin a propeta ibagbagadan umayen, umayto, ti bagdak ti daya, maiyanak to, ti mangisalakan ti lubong, akas may sa nga ari, mano nga henerasyon tinangururay kinwana. Nakabaybayag da nga inururay, ninamnamad at imbagbaga dagiti propeta, impapablaak da, umayton ti mangisalakan kada tayo, ti tao ti Israel, isalakan na, paluntagan ng to ti dalam, nakabaybayag da nga inururay. Ngam idi maiyanakan, ay kung nati aren, papatayan nyo amin nga ugbingan apaya, ay hanga mabalin nga masukatanak, masapul nga siya. Nya? Idi maiyanakan, ay awang bay mang pastor ti pagturuga, ay pakaiyanakan na, kuluungan. Idi ka nga rod amuna ti agisuron, imbaga na ti putno, ay pugdendan ti ulo na, kaya dan nga ilan sa iti cross. Haan nga nakapudno. Iso nga kunana dito ay anya ti pangibasarak nga itattao ay dagito nga tattao dito akapututan kunana. Imay ni Juan nang nangan ijelet ang ijay nagyan jelet ang nangan ti Dodon nangan ti diro ti ininom na anya ti kuna dagiti tattao adda mammaag na dati nga tao. Adda ululaw na kuna dagiti tattao. Tatta imay ni Apo Jesusan nakiinom labasit, mamartet ko na lang mo, kaslamol ako light ko na lang po Isus. Nakiinom labasit, mamartet ka, nakipangan, rawutan. Iso nga niya ti pangibasarak, dahito yung tattao, ti generasyon ko na, dahito yung tattao, ta iso na nga mismo, haan nga nakapudno. Kakas di magkanya kayo kagusat, anyaman nga ang gulo. Uri agasawa, gitaan nyo. Dagiti agasawa talagang sakit ti ulo dayta. No ang agsasao day lalaki. Apa yung agsasao? Ibagaman. Inton nagsao ni sumao ka mutal. Makapudpud no nga talaga. Hantay makapudpud no, narigat ti makapudno. Taapaya hantay nga rod na perfect. Ilubong tayo haan na perfecto. Addalat ta pagkamalyan. Hantay lat na mapagustuhan. Ngam, ti matulad tayo kin ni Apo Jesus, uray pa nanda kayat, uray pa inrurumunda, uray pa no ammunan kasi di pasamakan na, intuloy na tinagbiag, intuloy na di kinasanto na, intuloy na tinagmisyon. Haan nga na upay, di kararag na nga di ibantay ulibo niya, di pagpaspasan ti, di uminom ti kupa kunana, Apo no mabalin, ikatum da ito'y kupa ti panagsagaba, ngam, no iso ti pagayatam, masapol nga iso ti masurot. Kas di magkanya tayo, ado ti hantay pakapudnuan kakapsap.
Uray barangay officials ka lang, uray tanod ka lang, ado. Uray pastoral leader ka, ay ado lang. At adda ang irurumanda ka, sipsiputan da amin nga biyag mo. Amin nga aramid mo, amin nga ipos mo, sipsiputan da. Nga may mesot inaramid niya ako, Jesus, anyat inaramid na intuloy na timisyon. Uray no amuna nga marigatan, uray no amuna nga mairuruman, anyat inaramid na nagtultuloy timisyon, haan nga nagsartin. Iso nga dito challenge, dito karit ti panagbiyak tayo kakabsat, masapol nga ituloy tayo ti agmisyon. Ituloy tayo ti mangiwaragawag tinagan na, ituloy tayo ti agayat, ituloy tayo ti agserbi anapod no iti pamilya kin itigimong tayo, dadya mo ilaan ti tartarigagayan tayo. When hantay nga mapagustuhan amin, imposible na ita. Even the Pope, ori ka nila John Paul II ka, nakasansanto pa yun at dapay namang kritikar. Amin ni Apo Jesus nga ron. Hampay na nakapudno. Ngamhaan nga dagijay kung nati tao, timang kontrol kanya tayo. Kung nadangarod ka, hanggang nagbibiyag, gapo ti remote control ti karubam. Inya ti remote control ti karubam, no, niya jimbagada kanya mo, isumat ti patpat siya mo, isumat ti mang tanglibiyag mo, no. Handa nga igan ti remote ti biyag tayo. Handa ba niya kontrolan? Ngam na nagbiyak ka, agapo na dyan bagada nga, ay kasto nga min isuna, ay among isuna, kasto yan. Na nagbiyak ka kadagay ibag bagada, ay awan ti maaramid mo hanggang makapag-misyon. Hamo maituloy. Hanggang nagbiyak gapo ti remote control ti dagiti mamarites. Tapno, abakang dagiti mamarites, una amon. Agbaling ka nga rin na dahaan. The expectation da, at daan mabalin nga dilawon da ibagada kada tayo. Ngam haan nga mabalin nga agbibiyak ka gapot expectation kadagiti ka aruba tayo. No. Maaba. Aramiden tayo, no nya di ammo tayo nga nasayaat. Iserbi tayo na nya ti ammo tayo nga nasayaat. Ited tayo deta nga kinapakumbaba na ayat ayat iti nga ammo tayo nga nasayaat. That's all. Hanting ekspektaren nga mapagustuhan tayo amin. Apaya, niya maalap, frustration lang. Maabak. Ni Apo Jesus, han nga epektaran, ituloy na ti misyon na, awis na kada tayo. Uri, ado ti pakaupayan, ado ti pakarigatan, agtuloy na itang misyon. Awan ti makatubol, no, nakafocus tayo kini Apo Jesus. Hantay nga agfocus ka dagiti remote control nga kaaruba. Remote control na kakadwa. Dapat nakafocus kini Apo Jesus, awan ti abak tayo, mga abak tayo. Tultuloy tayo nga rotyak tayo, agkararak, agsakripisyo para na iti panagsagsagana tayo, iti panagtiasta tayo. Tumakder tayo para iti kararag sa Pasko. Hinta ita kumararag iti Diyos nga ama tayo, babaan ti panakabalin. Man nakabalin na panangibabait, ni Birhen Santa Maria, tasapay kumatapatgan na dagiti dawat tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo, Nuestra Señora de Guadalupe, ikakaasin na kami. Nuestra Señora de Guadalupe, ikakaasin na kami. Para iti santa nga inati iglesia, dagiti mangidadaulo ken kuana. Tapno matulad kumati kinapakumbaba ni Birhen Santa Maria, iti kasta, agbalindaan na pudno nga instrumento ti kapya, ken pagtuladan ti kinasingpe. Kumararag tayo. Para kadagiti mangitorturay kadagiti pagilian. Tapno ti reyna ti kapya. Matulungan kumaida amang tunton ti tumpuyog, pudno nga hostisya kadagiti awanan gaway, ken namay ti biag dagiti nakurapay. Kumararag tayo. Para kadagiti amin nga kakabsat tayo. Isuda pinili ti Diyos ang mga idaulot iti uneg ti sisa. Gimong ken parokya. Tapno babaen ti panangibabaet ni Nuestra Señora de Guadalupe. Agbalindaan na pakumbaba. Naragsak ken makayayo akas ken Jesus a Kristo. Kumararag tayo. Para kadagiti amin a Kristiyano, ken pampamilya iti entero alubong. Tapno babaen ti bilig ti Espiritu Santo ti Diyos, makapagkaykaysa, makapagkikinnaawatan, ken makapagtitinulong tayo para iti lubong ang masakbayan,
kalaksidan iti intay panagsusupadi ti pammati, kultura ken prinsipyo ti ber, kumararag tayo. Agulimet tayo, hintay matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti pangget ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat kitulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Nuestra Señora de Guadalupe, ikakaasi na kami. Apo, ited mo kad daytoy, itinasaya at apan nakaammo, panagserbi, ken panagayat mikan ka. Babaen ti panangidalan ni Apo Santa Maria de Guadalupe, maiturong kami iti pan nakaisalakan. Dawatin mi daytoy, gapumetlaen ken Kristo nga Apo mi.
nga tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pa kay dayawan, ken pa kay gloriyahan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan. Maep kumatapungtot mo o Apo, babaan dagitoy adaton, ken napakurang akarkararag mi, ket no paisaan nga umdas tibilag dagiti kaikarayan mi, saranayan nakamkadi, babaan ti pannalaknib takaasim, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pod noon ay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo, nasantuan nga amaman nakabalin gatag nanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso ididamo na ti imay, inkawes na tilasag mi anakurapay, kat sinongpot na nga intong pal, daydi inggakat mo kadagiti tiyempo akadaanan, ket inlukat na kadakang tidalang ti pannakaisalakan, iso nga inton pidwano ti umay, ket mapakuyugan iti dayag akaranyagan, ison tuntin kam panangawat asilalatak ti isabot na akinagasat, iso nga inkarina ket namnamaan mi asiriridam. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantamod imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Abiik ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagit, isa may yawat to, amay paay kada kayo. Kastamat akal pasanday di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket uminom kay aming iti daytoy. Tada ito iti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayon atulad. Iso amay ibuyag to, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagit yo kanya.
ti misteryo ti pammati. Idakon mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo mat takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbigan ka ditoy daga, makikadua kam to kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana.
Tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaan mi. Kanitiya ay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngagapo kanyak ti tad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no dikat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiak tin agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada tayo kapya. Adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo ana ayaban iti daytoy apadayana. Apo diak may kari o may kaanya, iti may salayan ni sa may bagton.
Kanda na awat mi itaraon na may paay ti kararwami, dawatin mi kan kaapo, at ipinakiranod mi iti dahito a misteryo, ti Eucharistia, isuro na kamkuma, ang mga misik ti umiso aserbi, dagiti pambanag na indagaan, kat tarigagayan mi asirekta dagiti na ilangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon ngawan ti inggana. Agtugaw tayo, agpasamo dagiti agkonfirma, ken dagiti mga na. Masinjan ti kandela da. Angelo ken Christi ni Kristo intag na kada kayo ti barapan na kayanak babaan dahil panagbunyag yo ket inkamen na kayo kadagiti gimong dagiti anak na ita mairanod kayo ti panakaiburay ti Espiritu Santo kadagiti anak ti Dios dahil nga Espiritu iso timbaon ti Apo kadagiti apostoles kel daw ti Pentecostes iso matimburay dagiti apostoles ken dagiti sunoda kadagiti nabunyagan tibig sa Espiritu Santo ngayon ka ni Kristo, ken isumat ti awatin nyo ita, ken pasingkadan natin yaspin nyo ken Kristo, ken tulungan na kayo amang isaksi ti panagsagaba, ipapatay ken panagungar na, papigsaan na ti panakaikaming nyo iti iglesia, ken panakipagbiag yun, amang patidker ti bagi ni Kristo, iti sidong ti pamati ken aya. Kakabsat dawatan tayo ti Diyos, taramatin na, nga ama tayo, taipuray na ti Espiritu Santo, kadagiti kakabsat tayo ang nabunyagan, tapno pagkalgan na babaan kinarway asagot na kinlanaan na tapno at adda mo masping ken Kristo nga anak na nga ibaon mo kad ti Espiritu Santo nosda itdem kad kadakwada ti Espiritu ti kinasirib ken panakaawat ti Espiritu ti nalinteg a panagamiris ken kinatibker tinaken ti Espiritu ti panangammo ken panagraem punem kad ida ti Espiritu ti panagtamed ken panagamanga dito sa aklan mo, dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga Apo mi. Kakabsat dagitoy nga anak tayo ba na pudpudnudan na kumpleto dati aton da akas Katoliko agyaman tayo ti panangawat dati sagot ti Espiritu Santo dati nga panagkonfirmada ket iti dati nga panagsagsagana dati panagkalaysada dawaten tayo ikararag tayo kasapay kumanta makapudnudan to nga agbiag ana pudpudno a pamilya babaan ti panulong ti Espiritu Santo palakpakan tayo ng ida pang mabendisyonan na iti apit. Tumakder tayo. Mabendisyonan na iti apit kumararag tayo. O Diyos nga Apo mi, iburay mo tinarway nga apit nga aggapoy ti tudo, ken itingato, ken ti kinatabati daga. Agyaman kam ken ka gapoy iti manayon nga ayat mo nga maipakita kadagiti bunga ti daga dawaten mi ta asim kadaginayunem ket paadwem kad dagiti sagot nga ented mo apagbiag mi ket sapay kuma tada kami apinatgam kadagiti tartarigagay mi ikantami kuma di agsarday ti panangaasim ket agdalyasat kami ditoy daga nga aglakam kadagiti na imbag na ipapaay mo ket agturong kami ti pannakiranod kadagiti agnanayon nga imbag sa dilangit gapo ken Kristo nga Apo mi.
Ti Apo at dako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo kumatiman nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na Misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Kantaan tayo, ti kanta para kini Apo Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa na Ina ti Diyos. Pagyamanan tayo, ti Barangay Mantanas, iti panangidaulo da, iti pamilya nga nagdaton, iti barangay officials, kaya namin nga nagsagsaga na palakpakan tayo.